Gusti Patih. Sareng sami melinggih, melinggih sareng sami tunas titiang melinggih. Gusti Patih. Sareng sami melinggih. Patih Gusti, Gusti Patih. Yukti, aru-aru kawisayan. Saja-saja naik mula kesaktian. Wah, dia mundur dia ini kau. Jawanen tuut, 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 tuut. Wih, né ada tamiu teka mai. Yén sing saut, yén sing narka. Yén sing pelih baduake narka. Iya, iya, teki Mercukunda nyata mengaran. Né, Gusti Patih Mercukunda teka mai. Hei! Wirata sungsang tejengan itu. Mabelir wir kadya jatya. Iya, iya, niki sirang Patih Mercu Jiwa dateng niki maring Jang Wismati. Andin kau dateng niki. Ayo hangabet Patih Tegaya lagi. Yukti bobab kusira yén wir mingkene. Eh, mula bobab, cai. Durung pepet kari cilik Siwa Dwaraja. Nu baban yéné wonen pet baban cilik. Wani, kita perang tanding lawan Ira Wirata Sungsang. Bani lantas cai nyihane madan Wirata Sungsang kéto. Wah. Wangkereaken kin punang kawisayan. Tontonaken kawisayan pun sira ya iki. Wirata Sungsang luwih kayunan. Né jani tolih kesaktian Wirata Sungsang. Enak bangké. Aprang tanding lawan sira Rakryan Mercu Jiwa kaya bangké. Mercu Jiwa. Eh, Mercu Jiwa. Lan wir mingkene kawisayan sira. Nista begini. Yén kéné gedé jin madan sakti aja nista, cai nista. Yan yukti kita pasinema kesatria. Iya mula cai kesatria. Adia kita wani anuwat jaya tinggi wong pramesti. Ri kalane dulu. Dija mirip ada nak bani nebak anak luh ri kalane madan sirep. Ring dija kita ngurangin tingkatan jajan. Siapa tuannya? Dija jiman pebelajar nyén gurun cié. Kéwala. Kéwala yaya pikiran susah. Madan murah. Yan aprang tadi lawan kusira asiki. Kéwala né Wirada Sungsang bedik sing mundur ngarep anak buka cai. Selengko kita sawiji. Sapisanan cai natak-natakin guru to pesamu. Da ja cai marah besik, mirib ada, mirib kesiu cara cai. Mai, Gorin. Wantian ramis, oh, kita moja. Anggawe bang ikang karnan umat ru. Wah. Jeg lemek kemelan bibih, Yun. Ai kebus kuping bener nih jadi. Iya, iya, niki mercu jiwa, natan kasirah, kasatria, kasanatria, makanya. Yudi. Yudi kita hatanya juga. Adia ngapu sirang patih, amancu di kanan. Jiwa permanan depe mati. Ada yang berapa? Wah! Terus merotah dan ingat kita dening singsar. Serahina mawi suara pada kanan jagat Kediri Raja. Angrebekan kang kadang sanaku makabihan. Warwa teke wadwan kulo. Ya, ya, teko sanyo natan anu sado salib. Mertu jiwa. Eh, mertu jiwa. Yukti, katon kayu mari musira. Mula saja celana cerik. Dan yukti kita lakukan kanak-kanak boleh lagi pendek. Ya, mula ceskan cai sakti cai jadi bae dia. Apa kesuwe anu sakti? Mapan tan mau nuhu sira. Mapan anu asmara ini jatuh kan ini anak sore. Coba jangan begini. Sampunang malih bobok-bobok kali anak puniki. Yén Palungguh Ratu Ksatria mangkin sampun cinaya. Mapan anu asmara ini jatuh kan ini anak jagat ini. Ana kasebut Bapak Kasatria Pertiwi. Ana Ratu Peteng Lawaning. Ada kasengguh di madan dua pineda. Ada apa-apa akasa, ada Ibu Pertiwi. Ada lemah, ada nglawan peteng. Yukti pedo kunang suwun. Kéwala ida sida nyucur sangkané para bali amur ring ajin jiwa. Nak mula meleng yén to kéwala tetuju ada besik nuduh ané madan amur ring ajin. Ah, ah. Hei! Wirada Sungsang Kejaringan. Mabener wir kadi ojarta. Kita anyenguhaken ana katatuaning ruh pineda ikanang jagat mabener. Cetana kawaning acetana. Bapa kasa muang ibu pertiwi. Darma sadu kawaning darma weci. Yukti. Yaya teko, beda kunang swadarmania. Kéwala, anunggal budini anyudur sangsakaning paraning madi. Mabener kadi ojarta. Kéwala. Mangké ulun ada tanya juga kawan kita dah. Kita kasinengah nglarang swadarmaning darma weci. Uruk kita. Apa kasinengah darmaning darma weci? Ya. Ayo kita ngaweh petutur ring kene. Dolo bian tutur, cai. Yan yukti kita ksatria mawisesa. Yan yukti kita dimpus. Hah? Mangké temungaken ikanang kawisayan. Iya saja cai ksatria sakti, lo ci utus mai kene. Iya né kene ulah dosa kena. Tujuan bener mai mula dua. Lakar metuang siwa wikrama kawan ya. Iya nata nak ngadeg Palungguh Ratu. Ya. Si kuda dia ada apa? Bener mana? Ini dia. Mercu jiwa kok kita menang rumuhun ke sira. Kéwala yayu tiki wada sungsang. Natan menang ikang mejahaken utusan. Hah? Mangké mengkana begitu. Sira gurute, sira tuante, sinen ngrangké. Woi, ayo bobab begitu mejahat. Natan ana guru, natan ana dita nata. Yaya niki pendengar tapeng bijak. Yan sampun. Jadi yan. Mertu jiwa. Adia kita kikih kapilayu. Adia kita kikih kapilayu. Wirmi kéné kasih nunggu pesatia macam mana? Wah, nista ceningan. Sapisanan kéné guru pemerhati. Mertu jiwa. Merangka-merangka kita pengen. Ni sumamang kok gitu. Ring dina kita. Kaya tan mauruh. Ring mula keparang-parang di resi-resi. Mertu jiwa luwih kaya mah. Ni sumamang. Merangke-merangke begitu. Wadian pemedih. Wadian kumeter genyong meruatan siti dalem. Enak matur ke warak-warak dua. Sampun kaparang-parang dening sira Mercu Déwa. Mapan Mercu Déwa sampun pamah paduman. Awak sira yang rakat kasih nengah, luwung kaya ngene. Tan sida sira sungsang ngemecahaken sira Mercu Déwa. Apa kata aku karen? Obahaken panugrahan wonten sira yang itu. Gedé, wirada sungsang kayudan. Yan mangkana ragu, mangot kita kelawan kular-kular. Marmaning kita kena-kena. Aswa ring pangweruh. Aswa yang linu ring wati. Yan kita ngrasa panca brahma. Nanging adan kita pepatut. Aku sisian-sisian tugas. Sira bipraya ngatur sira. Yan luwir mingkene pati turi tuah, sira luwir kaya. Iswawan! Mapan sira Sri Walunaga sampun puput. Kang kowe panuwun. Hah? Mapan pepurang patut sira. Tumuju paning sendra panemani. Masih jelas sira. Awi jaga. Hati-hati aku begitu. Om, Om Bajra, Nalendika Weraya. Iswara Soka Winasa. Iswara Panca Upaya. Nirupaya. Sarwa Satru Winasa. Om Tat Namo Swaha. Ya, ketemu coba kamu di kanan, Purwadesa. Hyang Betara Iswara Agung Kertawangsa. Nanti aku.